Bhí atmosfér iontach in Gaelscoil Mheiceálaigh dúna de lá na bPáistí a agriú mar chuid éile Tonnta. Agriú cearlann na dromadóireachta leis an grúpa dromadóir, bhí daoine ag péinteal aigeanna i rithean lé, agus drastal daoine óga ar cheol circus agus ar ghiscó spríúil chomá. Tugann na daoine óga ar fad fuinmh domsa, agus bhí an ceol ar fad a scuilge, bhí daoine canna scuilge, bhí gachta na hús ag damsa, tuismóirí san óramh agus bhí an lá iontach. Tá lá na bPáistí go mar ligean siad sprí agus láthú agus sa hála seo just ceapan tá sé go iontach mar tá gach duine ag déanamh sprí nó hula hoop nó rud ligean mar sin. Smálam an dathú mar tá sé spríúil agus is féite mé déanaí le mo chóirde. Bhíon muid ag déanamh rudaí leis na blochanna agus bhíon muid ag déanamh drumarach agus rudaí difriúil agus tá sé go leor sprí le haipáistí beaga agus daoine eile. Is é seo an tríú bliain in éile Tonnta, fhéile dhéanaan ceilire ar chathair na gaeilge mar chathair dhátheangach. Léiríonn rath na fhéile mar aon le rath an imeachta seo, spirid agus beocht, chantrí gaeilge óga agus íosta i gcathair na dreamh. Conor O'Donnell, Nuacht Cúla4, Gaelscoil Mheiceálaigh, Gaeilge.